Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlog saya, Daeng Siki Pelek. Oke, di video kali ini saya mau pasang velg di mobil Rush. Oke, seperti inilah model velgnya, guys. Ring 18 belang dengan lebar 78 ya. Oke. Oke.